Ríki og borg stefna því að reisa nýjan innanlandsflugvöll í Hvassahrauni ef rannsóknir á flugskilyrðum koma vel út. 200 milljónum verður varið í þær rannsóknir. Norska lögreglan hóf í dag formlega rannsókn á samherjaskjölunum sem eru nú til rannsóknar í þremur löndum. Sexmenningarnir sem handteknir voru í Namibíu voru leiddir fyrir dómara í dag og gætu átt alltaf 25 ára fangelsi yfir höfði sér. Titringur í þingliði Sjálfstæðisflokksins vegna nýs fjölmiðlafrumvarps Lilju Alfreðsdóttur. Fyrra frumvarpið komst aldrei á dagskrá vegna óánægju sjálfstæðismanna og það nýja þykir lítið breytt. Mikil óánægja meðal hjúkrunarfræðinga á sjúkrahúsinu á Akureyri eftir að boðuð launahækkun var dregin til baka. 7 árum eftir að loftslagssjóður var stofnaður hefur hann loks tekið til starfa. Sjóðnum ætlað að efla nýsköpun og fræðslu á sviði loftslagsmála. Gott kvöld. Ríkið og Reykjavíkurborg munu hvort sig leggja til 100 milljónir króna til að rannsaka flugskilyrði í Hvassahrauni með það að markmiði að þar verði reistur nýr innanlandsflugvöllur. Skýrsla flugvallarkosti á suðvesturhorninu var kynnt í dag. Samkvæmt skýrslunni ekki talið fýsilegt að færa innanlandsflug til Keflavíkur en nauðsynlegt talið að hafa tvo flugvelli á suðvesturhorni landsins. Áætlað að uppbygging Reykjavíkurflugvallar sem alhliða innanlands- og varaflugvallar í Vatnsmýri kosti 25 milljarða. Nýr innanlandsflugvallur í Hvassahrauni myndi kosta rúma 40 milljarða. Vegna þessa var í dag kynnt samkomulag ríkis- og borgaryfirvalda að hvort sig leggi 100 milljónir í frekari rannsóknir í Hvassahrauni næstu 2 ár. Komi þær vel út verður lagt í að reisa þar nýjan innanlandsflugvall sem tæki alltaf 15 ár. Ákvörðun verður tekin fyrir árslok 2024. Þangað til verður áframhaldandi starfsemi tryggð í Vatnsmýri. Þá erum við tilbúin að tryggja rekstraröryggi á Reykjavíkurflugvelli í Vatnsmýri á meðan að vera að vinna að undirbúningi og framkvæmdum við nýjan flugvöll. Ef að niðurstöður þessarar forkönnunar næstu 2 ára verða neikvæðar, að þá erum við sammálum að ríki og borg þurfa að setjast niður að nýju og finna nýja leiðir. Þá erum svolítið á stað 0. Í skýrslunni lagt til að haldið verði áfram að byggja upp millilandaflug í Keflavík. Ef miðað við 19 milljónir farþega á ári, kostnaður við nýjan millilandaflugvöll í Hvassahrauni sem tæki á annan áratug að byggja upp, áætlaður 300 milljarðar króna. Kostnaður við uppbyggingu Keflavíkurflugvallar áætlaður 160 milljarðar. Í skýrslunni segir að ekki væri rétt að ríkið tæki of mikla fjárhagslega áhættu vegna óvissu hvort flugfarþegum fjölgar áfram. Alþjóðaflugvöllur í Hvassahrauni þó ekki alfarið slegin út af borðinu. Við höfum séð að Keflavíkurflugvöllur mun meðan við sína uppbyggingu vel ráða við þessa 19 milljónir en verði hér stemt í 30 eða 35 milljónir flugfarþega eftir 30-40 ár þá þurfum við kannski innan 10 ára að taka ákvörðunum hvað gerist svo. Og þá kemi Hvassahraun vel til greina. Og þú ætlar að vera áfram að þessum slóðum og þetta er í Kastljósinu? Já, hann kemur hann Sigurður Ingi, við ætlum að fara aðeins dýpra í þetta, spyrja hvort að þessa kostnaðaráætlanir séu raunhæfar og hvort að þessi skýrsla flugvöllin sé, eða þessi flugvallaskýrsla sé bara enn ein af mörgum, hvort við höfum eftir að sjá hvort það sé eitthvað raunveruleg tíðindi í þessu. Svo ætlum við aðeins að fjalla líka sjávarútvegsmálin, kvótakerfið. Hann talaði það á miðstjórnarfundi núna daginn, síðustu helgi. Að kvótakerfið hefði nú ekki verið sett á fót til þess að sumir menn gætu orðið ofurríkir. En menn verða það nú samt og hann var nú einu sinni sjávarútvegsráðherra. Það breyttist ekkert hjá honum þá. Fylgjumst með því á eftir. Ökokrim, efnahagsbrotadeild norsku lögreglunar, hefur hafið formlega rannsókn á norska bankanum DNB vegna umfjöllunar fjölmiðla samherjaskjölin. Þetta kemur fram í yfirlýsingu sem birtist á VF Ökokrim síðdegis. Þar segir að unnið verði með yfirvöldum í öðrum löndum. Ólafur Þór Hauksson, héraðssaksóknari, staðfestir að Ökokrim hafi þegar haft samband við embættið. Í yfirlýsingu til norskra fjölmiðla segir upplýsingafulltrúi DNB að bankinn hafi átt í góðu samstarfi við Ökokrim. Formleg rannsókn gerir bankanum kleift að upplýsa allt sem bankinn viti málið sem áður hafi ekki verið hægt vegna trúnaðarskyldu. Þar áréttað að það sé ekki bankinn sem sé grunaður spillingu eða peningaþvætti, heldur íslenskt útgerðarfélag. Spillingar lögreglan í Namibíu hefur nafngreint 5 Íslendinga í tengslu við samherjamálið. 6 menningarnir sem grunaðir eru stórfelld lögbrot í tengslu við málið í Namibíu voru leiddir fyrir dómara í morgun.
Yes, they appeared and they will appear again tomorrow. Perhaps to apply for bail. Á þessu myndskeið sést þegar sexmenningarnir voru leiddir í handjárnum í réttarsalinn í morgun. Mennirnir voru handteknir í gær, þar á meðal fyrirverandi dóms- og sjávarútvegsráðherra landsins. Nóa segir að réttarhöldunum hafi verið frestað til morguns svo þeir fengju ráðrúm til þess að ráðfara sig við lögmenn sína. Nóa segir að saksóknari í Namibíu farið með ákæruvaldið, hann viti ekki hvort ákæru verði lagðar fram í réttinum á morgun. Í yfirlýsingu sem spillingalögreglan sendi frá sér síðdegis í dag segir að sexmenningarnir eigi yfir höfði sér ákærur vegna mútuþægni, spillingar, skipulagðrar glæpastarfsemi og fjársvika. Ljóst er að þeir gætu átt þunga dóma yfir höfði sér verði þeir fundnir sekir. Our law provides for a sentence up to 25 years. Nóa segir að rannsóknin sé nokkuð vel á veg komin þótt enn sé mikil vinna framundan. We need also to get information from outside the borders of our country because some of the transactions were made in other countries, not only here in Namibia. Greint var frá því frétt á vefða Namibían í dag að spillingalögreglan hefði tiltekið sérstaklega fimm íslenska núverandi og fyrirvandi starfsmenn Samherja í tengslu við málið. Þetta kemur heim og saman við eðsvarna yfirlýsingu Andreas Kanyan Gela sem fréttastofa hefur undir höndum en Kanyan Gela rannsóknar lögreglumaður hjá spillingalögreglunni. Yfirlýsingunni fylgdi beiðni að gefinni út skipun handtöku sexmenninganna namibísku og undirrituð 23. nóvember. Í yfirlýsingunni eru Íslendingarnir fimm taldir upp og sagt að þeir hafi í fjölmiðlum verið bendlaðir við málið. Þeir eru Þorsteinn Már Baldvinsson, forstjóri Samherja, Ingvar Júlíusson, fjármálastjóri Samherja á Kýpur og í Afríku, Aðalsteinn Helgason, fyrirvandi framkvæmdastjóri Afríkustarfsemi Samherja, Egill Helgi Árnason sem tók við sem framkvæmdastjóri útgerðar Samherja í Namibíu og loks Jóhannes Stefánsson sem stýrði dótturfélögum Samherja í Namibíu og gerði síðar uppljóstrari í málinu. Nóa vill ekki gefa upp hvort einhverjir Íslendingana séu grunaðir í málinu. I will not share that information with you. I'm very sorry. Þegar fréttamaður gengur frekar eftir svörum stöðu Íslendingana, segir Nóa. If I may ask you, you people in Iceland, what are you doing to investigate your people who have actually paid bribe to the Namibian people? Is your authority investigating them or are they just waiting for the Namibian authority to investigate? I actually think that the Icelandic authority is investigating the case here in Iceland. Okay, if they're investigating, then that is fine. So for us, if that time arrives whereby we need to get in contact with them, definitely we will do that. Forseti Namibíu og Swapo, stærsti flokkurinn í landinu, hafa tapað verulegu fylgi samkvæmt niðurstöðum kosninga í gær, nú þegar einn fimmti hluti atkvæða hefur verið talin. Forsetin, Hage Geingob, fekk 50% atkvæða en hlaut hátt í 90 af 100 í síðustu kosningum árið 2014. Tannlæknirinn Panduleni Itula, helsti keppinautur hans, mælist með tæplega fjórðung atkvæða. Swapo enn stærsti flokkurinn með 64% af fylgi en fekk 85% í síðustu kosningum. Lýðræðishreyfingin fær næstmest fylgi 14 af 100. Búist er við að talningu atkvæða ljúki á morgun. Mikil óanægja innan þingflokks sjálfstæðisflokksins með nýtt fjölmiðlafrumvarp Lilju Alfreðsdóttur menntamálaráðherra. Þingflokkurinn kom saman síðdegis í dag til að ræða frumvarpið. Sigríður Dögg Auðunsdóttir fréttamaður er á Alþingi. Sigríður, í hverju felst óanægja sjálfstæðismanna? Já, hún felst fremst og fremst í því að frumvarpið nánast óbreytt frá því að það var lagt fram í vor. Þingflokkurinn samþykkti það í vor út úr þingflokknum á sínum tíma með þeim fyrirvarað það færi inn í samráðsgátt aftur og kæmi aftur fram í breyttri mynd í samræmi við þá gagnrýni sem kom frá þingflokknum. Nú svo gagnrýni fólst fyrst og fremst til því að stór hluti í þingflokknum er á móti því að fara í svona beinar niðurgreiðslu, beina styrki til fjölmiðla. Vilja frekar að styrkirni komi einhvern veginn í gegnum tryggingagjaldi. Nú það var líka mikið óanægð með það að það væri ekkert rætt stöðu rúf og auglýsingamarkaði í þessu frumvarpi og þingmenn hefðu viljað fá að minnstakosti minnisblað frá ráðherra það að það ætti að taka á því á einhverjum tímapunkti. Nú, það var líka óanægja í dag með orð Lilju frá því í hádegisfréttum rúf í dag þar sem að hún talaði það að hún hefði unnið þetta frumvarp í samvinnu við þá sem voru ósáttir
og líka það að það væri núna hlutverk formannsins að tryggja það að allur þingflokkurinn myndi samþykkja það. Við skulum heyra hvað fór fyrir brjósti á þeim. Frumvarpið tilbúið og býður núna þinglegra meðferðar. Ríkisstjórnin hefur samþykkt það, þannig að ég gerir ráð fyrir því að forystu fólki í ríkisstjórnarflokkunum klári málið með sínu fólki. Óttastu viðbrögð þessara sem að voru gagnrýnda í vor? Nei, ég gerir það ekki. Ég er gaman að því að leggja fram þá vinnu sem hefur verið eiga sér stað og hún hefur líka verið gerð í samvinnu við þessa aðila og þannig að það verður spennandi að sjá hvað kemur út úr þessu. Þingflokkur Sjálfstæðisflokksins hefur setið á fundi hér á Alþingi síðan klukkan 5 í dag og rætt þetta mál. Lilja kom á fund þeirra og satt þar í það bil 45 mínútur. Við reyndum að sitja fyrir henn eftir fundinu en hún fór út bak þeirra megin. Nú þeir þingmenn sem hafa komið af fundinum, og þurfti að fara eitthvað annað, ekki náðu að klára, hafa sagt við okkur að það hafi verið skiptarskoðanir. Það hef ekki verið nein átök þannig lagað en það hafi sannarlega verið svona tekist á það hvers vegna gaggrínd harlega fyrir það að hafi ekki breytt frumvarpinu meira heldur gerði og það væri rauninni engin leið fyrir þennan sama hóp að samþykja þetta frumvarp eins og í vor og hún hafi vist sagt að það muni hugsanlega koma til greina að það taki einhverjum breytingum en það verið áhugavert að fylgjast með því hvort að það finnist einhver málamiðlun þarna á milli eða hvort að annar hópurinn verið einfallega bara að lúffa. En við fylgjumst áfram með hér, fundurinn ennþá í gangi. Takk fyrir þetta, Sigríður Dögg á Alþingi. En mikil óánægja ríkir meðal hjúkrunarfræðinga á sjúkrahúsinu á Akureyri eftir að stjórn sjúkrahússins ákvað að draga til baka boðaða launahækkun. Hjúkrunarfræðingur segir þungt hljóð í fólki. Vorið 2018 fengu hjúkrunarfræðingar á sjúkrahúsinu á Akureyri bréf þar sem boðað var launahækkun. Aðgerðirnar áttu að leiðrétta launamun hjúkrunarfræðinga á Akureyri og hjá öðrum stofnunum ríkisins, auka ánægju og efla nýliðun. Hækkunin var kynnt í tveimur skrefum, annars vegar 5% sumarið 2018 og hins vegar 2,5% á ótilgreindum tíma á þessu ári. Þeim fannst mikilvægt að auka starfsánægju hér og gera hluti til þess að bæta ástandi hér. Svo eru þeir búin að hafa allt árið 2019 til þess að greiða þessa hækkun og gera það ekki, draga lappirnar með það allt árið. Í gær barst hjúkrunarfræðingum svo annað bréf að ekkert yrði af síðari hluta launahækkunar. Það náttúrulega mikil óanægja og mikil reiði með hjúkrunarfræðinga því að við erum búin að berjast fyrir einhverju hækkun náttúrulega lengi. Forstjóri sjúkrahússins segir að hækkunin hafi verið háð því að til hennar fengist fjármagn. Eins og staðan hefur verið núna að þá hefur verið hallarekstur og við þurfum að bregðast við því þannig að því miður og við gjarnan vildum þá getum við ekki náð að setja þessa peninga inn í stofnanasamninga sem við ætluðum okkur. Hjúkrunarfræðingar ætla ekki að sætta sig við þessa stöðu og mótmæla harkalega. Allar deildir sjúkrahússins hafa tekið sig saman og eru að skrifa bréf. Eru annarkvort búin að senda bréf til framkvæmdastjórnar eða eru að skrifa það og safna undirskriftalistum. Eru þið bjartsýnir á að hafa verið hlustað á þessi mótmælingar? Maður verður að vona, já. En ég veit það ekki. Nei, eiginlega ekki. Lík 16 af þeim 39 Víetnömum sem fundust látnir í flutningabíli Essex á Englandi í síðasta mánuði hafa verið flutt til heimalandsins. Fulltrúar víetnamskra yfirvalda tóku á móti líkistunum á alþjóðaflugvellinum í Hanoi í gær. Þeir voru fluttir í síðustu viku og voru jarðaðir í dag. Fólki kom flest frá héruðum þar sem fátækt er mikil og fór til Evrópu í leitað betra lífi. Fjölskyldur þess greiddu háar fjárhæðir fyrir flutningin og töldu að ferðamótinu væri öruggur. Nokkrir hafa verið handteknir í Víetnam og Bretlandi vegna málsins, þar meðal bílstjórinn. 140 milljónir króna verða veittar í styrki til nýsköpunar og fræðsluverkefna á sviði loftslagsmála. Opnað hefur verið fyrir umsóknir hjá loftslagssjóði. Árið 2012 bauð Ólafur Ragnar Grímsson sér fram til embættis forseta Íslands í síðasta skiptið og var kjörinn. Sama ár var loftslagssjóður stofnaður. En á þeim 7 árum sem eru liðin hefur ekkert gerst með sjóðin. Hann hefur bara legið í dvala, þangað til núna. Sjóðurinn var kynntur í Norræna húsinu í dag og jafnframt opnað fyrir umsóknir. Hvers vegna núna fyrst verið að kynna? Já, það kannski bara vegna þess að ríkisstjórnin að grípa til fjölmargra aðgerða í loftslagsmálum og þar með talið að setja fjármagn til nýsköpunar og fræðslu sem að þessum sjóði ætlað að sinna. Hvenær búist þið við að byrja að taka við umsóknum?
Umsóknarkerfið opnar bara í dag og umsóknarfrestur rennir út 30. janúar klukkan 16:00. Og hvað 500 milljónir á 5 árum er búið að tryggja þessa fjármuni? Þessir fjármunir eru tryggðir í fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar sem hefur verið samþykkt á Alþingi og byrjum á því að úthluta 140 milljónum og síðan kemur þetta svona smátt og smátt. Og hversu háir styrkir eru þetta? Við ætlum sem sagt að veita tvennskonar styrki. Það verður styrki til kynningar og fræðslu á loftslagsmálum og þeir verða að hámarki 5 milljónir króna og svo verða styrkir til nýsköpunarverkefna og þeir verða að hámarki 10 milljónir. Þá á loka fyrir umsóknir í lok janúar, hvenær búist við að fyrsta úthlutunin verði? Ég hugsa svona í lok mars, fyrsta úthlutun kynnt. Sko við í stjórninni höfðum kannski svona ákveðnar hugmyndir hvernig verkefni gæti komið inn. En svo vorum við líka mjög meðvituð það að það er mjög mikil gerjun í samfélaginu núna og við vildum ekki loka neitt fyrirfram eða það var eitthvað frábært sem við vissum ekki af. Evrópuþingið lýsti í dag yfir neyðarástandi í loftslagsmálum. Þingmenn vonast til þess að gripið verði til róttækra aðgerða á loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna sem hefst á mánudaginn. Alls greiddu 429 þingmenn Evrópuþingsins atkvæði með yfirlýsingum neyðarástandi í loftslagsmálum. 225 greiddu atkvæði gegn henni og 19 sátu hjá. The vote is closed and the resolution is adopted. Yfirlýsingin er tákræn en með henni á að þrýsta enn frekar á yfirvöld að taka til aðgerða í loftslagsmálum. Þá er vonast til að yfirlýsingin verði til þess að gripið verði til aðgerða á 25. loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna sem hefst í Madrid á mánudaginn og stendur til 13. desember. Ursula von der Leyen, sem tekur við embætti forseta framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins mánaðamótin, hyggst beita sig fyrir því að Evrópa verði fyrsta kolefnishlutlausa heimsálfan. The faster Europe moves, the greater the advantage will be for our citizens, our competitiveness and our prosperity. The European Green Deal is a must for the health of our planet and our people and for our economy. Á annan tug ríkja hafa nú lýst yfir neyðar ástandi í loftslagsmálum. Ísland er ekki þeirra á meðal. Yfirlýsingin í dag er svo fyrsta sem kemur frá samtökum ríkja. Bráðunin Jökla 1999-2019 nefnist myndlistarsýning sem Ólafur Eliasson opnaði í listasafni Reykjavíkur í dag. Á sýningunni sýnir hann myndir sem hann segir að sýni glögglega afleiðingar mannlegra gjörða á umhverfið. Árið 1999 tók Ólafur myndir af nokkrum tugum jökla á Íslandi. 20 árum síðar snýr hann aftur til að mynda jöklan á nýjan leik. Á sýningunni sem opnuð var í listasafni Reykjavíkur í dag sameinar Ólafur ljósmyndaraðirnar. Ólafur segir að honum hafi brugðið í brún þegar hann sá muninn á jöklunum nú og fyrir 20 árum. Allir jöklarnir hafi skroppið verulega saman og suma hafa hann jafnvel átt í erfiðleikum með að finna. Ólafur lítur svo á að hver einasti jökull sem glatist endurspegli aðgerðaleysi mannkyns. Hver jökull sem bjargist verði hins vegar vitnisburður aðgerðir í baráttunni við hamfarahlýnun. Fyrir opnun sýningarinnar í dag ræddi Ólafur við Andra Snæ Magnússon rithöfund í pallborðsumræðum. You're not supposed to be able to do art like Ólafur just did. It's not supposed to be possible to be an artist and make something like this. Because this is nature leaving geological speed, entering human speed. You are lucky that you said you are not over-romanticizing it into poetry, which there's nothing wrong with poetry, but you seem to also be comfortable with data. And you know, this balance between data and feelings is a rare thing because it's very trustworthy because we know that only feelings can be, you know, it can be very good, but it also can be, if you take data away, you can also end up with Trump. Which is like no science. So it's also good and it's also dangerous. Rætt verður við Ólaf í menningunni strax að loknu Kastljósi í kvöld. 30 starfsmönnum jarðborana hefur verið sagt upp störfum. Þeim var tilkynnt þetta á fundi á þriðjudaginn. Uppsagnirnar ná bæði til starfsmanna jarðborana á Íslandi og erlendis. 100 mann starfa hjá fyrirtækinu, að sögn framkvæmdastjórans Sigurðar Sigurðarsonar, er verkefni að leysa að kenna. Þá var 15 manns sagt upp í dag hjá Árvakri, útgáfufélagi Morgunblaðsins. Fólkið starfaði í ýmsum deildum fyrirtækisins. Í tilefni þakkargjörðardagsins sem haldin er hátíðlegur með kalkunaáti í Bandaríkjunum í dag var blásið til veislu í Hámu, mötuneyti Háskóla Íslands í hádeginu. 600 kíló af hráefni runnu ljúflega ofan í 700 gesti sem þurftu margir hverjir að bíða í langri röð eftir kræsingunum. Það var þó ekki bara kalkúrnin sem var í þakkargjörðarbúningi.
því grænkeramaturinn, svo kallað Umf Wellington, var ekki síður vinsæll. Þakkargjörðardagurinn er haldinn hátíðlegur 4. og 5. daginn í nóvember ár hvert í Bandaríkjunum. Það ætlum við að líta til veðurs. Vestlæg eða breytileg átt 3-8 metrar á sekundu, að mestu skýjað vestanvert landið og dálítil snjó eða slydduél, þykknar upp norðaustan til í kvöld með stöku snjó éljum, en lengst af léttskýjað suðaustanlands, frost 0-10 stig, kaldast í innsveitum á Austurlandi, en frostlaust við vesturströndina yfir daginn. Sigurður Jónsson, veðurfræðingur, fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og við ætlum að sjá hvað Haukur Harðarson er með í íþróttum kvöldsins. Rúnar Már Sigurjónsson leik allan leikinn fyrir Astana sem lagði Manchester United að velli í Evrópudeild karla í fótbolta í dag. Stuðningsmenn sænska fótboltafélagsins Malmö eru vægasagt ósáttu við Zlatan Ibrahimovic vegna kaupa hans á fjórðungshlut í Hammarby. Og við komumst að því hvaða hlutverki frammistöður ráðgjafi gegnir hjá stórum íþróttafélögum og boði við Liverpool og New York Knicks. Og það ætlum að fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Ríki og borg stefna að því að reisa nýjan innanlandsflugvöll í Hvassahrauni ef rannsóknir á flugskilyrðum koma vel út. 200 milljónum verður varið í þær rannsóknir. Norska lögreglan hóf í dag formlega rannsókn á samherjaskjölunum sem eru nú til rannsóknar í þremur löndum. Sexmenningarnir sem handteknir voru í Namibíu voru leiddir fyrir dómara í dag og gætu átt allt að 25 ára fangelsi yfir höfði sér. Titringur í þingliði Sjálfstæðisflokksins vegna nýs fjölmiðlafrumvarps Lilju Alfreðsdóttur. Fyrra frumvarpið komst aldrei á dagskrá vegna óanægju sjálfstæðismanna og það nýja þykir lítið breytt. Mikil óanægja meðal hjúkrunarfræðinga á sjúkrahúsinu á Akureyri eftir að boðuð launahækkun var dregin til baka. 7 árum eftir að loftslagssjóður var stofnaður hefur hann loks tekið til starfa. Sjóðunum ætlað að efla nýsköpun og fræðslu á sviði loftslagsmála. Þá er þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir verða í sjóvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum á að það er hægt að horfa á þennan fréttatíma í rúf appinu. Verið sæl.